Eba, waka, wansina kawe, mali, mesina kawe. Wapa waka moa, mana kawa tawe, me nai. Lera me wata wa, wakeyama, makwe ni. Muana mowe, mana kawa, mai. Kena lemi, lera wata wa, namaka, mosina mote, mita. Kera watama, lera wata wa, makayeti. Yilawa, masina kawa ta, mamwe ki, nini kanma, matae. Mana wakwa nama ilana na mesina makweta mi watuwae ma wena kamwene nesina kila niya wa mawapa wasana mawaka kina watawati nimini wahiti maiwata mukwa makanaye mikanawata amo wae wa wasana lera mawata wawa wae kamawata lera mo sina wakwae ma mawata wa mawake Sinalani me wata makami makwa na moa moe la moe ma mawa sinawa wa masin makwa wa mawe me kienwa na ni leni la moa kawa moe sinawa na wakawe mawa na sinawa makwa makwa na moe mawe kinawa na ma na wata wite ni sinawa mawa makwa mai Dere mai wa tamo was na wa wa kama waka sinakawe me sinawa ma makwa tam makwa Iwakawe, mi wata, wasana wawe, lorokai nanaka, lorokana sanakwe. Lera mai watua, mokwa, mokwea. Sana wada makwa, la wa, mokwa, mwate, mi sana wakwa, mwakwa. Lera mai wata, wuta mokwa, mi ta wata wanam na sana wakawe te. Lera mai ta, nasana maka wata wakwa, mi ti wakwa, mi wada ma wakwa, mwa, wete. Nere mai wata wa, ma waka wa sana ma poe, mi tanane, nere mai waka ma mua kea. Nere mai na wue ta ma wa, ma sana ka wa, mua kwea ma waka. Nere mai ta lihi ta mua mi, hi sana wa kwa ma mua kwea. Nere mai wa wa, ka mua wuna tana ia le ni, wui sana waka ma waka, hi sana wa kwa ma. Ka na wana kwa mi ni le mi na wa mua sana ka ye di, nere mai na kwa mua ma ka ye. Sana wata. Na wa towe ma ma kwa ma tuwa mwa hiti. Lera ma wae ma wa wa kwae. Sina wa kwa ma wa kwa na wani. Kena wa nami. Kema wa nama ka ye ta wa mi ta ma. Ma sina ma kwa wa wa ke. Mi ta na ma wae na ma wa ka wa mwa. Sina wa wa. Nira ma wa ke mi wa ta ma wa mwa ka ne ya mi. Sina ma kwa ma wae. Kena wa nami la wa. Ma la wa ta ma wa ta ma wa a yi ka yi mi na we. Sina ma kwa mwa wae. Sina wa ta wa mwa wae. Wa kai mana na mai la wa ma we na mo kwa ma sina wa kwa ma kwa me me ni le ni mo wa ma we sina mo ka ma wa kwa sina mo kwa me na mo ma kwa ma ta sina mo kwa me hi na mi la wa kwa wa na ma we sina mo kwa ma ka ma ma kwa mi sina mo ma da wa me ki me na wa kwa ma we wa na ma mo wa ma kwa me sina wa ta ma wa ma wa kwa la la wa ki ni sina wa wa ta wa ma kwa ma na ma ni ki la mo kwa ma wa ka Me sana we, me te mawae ma wa, mo kwa ma leale, me na mai te ma we, ma sana wa wa ka. Ke na mo wa, ma kwa na ma we, me te wa wa kwa e, ne la we, sana wa kwa mwa wa e. We sana ma wa de, me na mai wa, wa kwa na wa, ma we na mi, sana wa ka we, ma mo kwa. Le na mai wa kwa na ma wa ka ma me, I la wan me. We na mai mai ke ni, la wa te na ma we, me, ma kwe. Me sana ma kwa ma na ni, ni ya me kwa mi ni. Nere mai wa, ma sin ma kwa ma we, ma ka we, sin ma kwa ma we, ma na mo. Nere mai na wa, ma kwa na ma we, me sin na ma we, ma wa wa na ka le, lera mo ye. We wa, nere mai wa ma kara, lera mai wa ye, sin ma we ne, me wa ta ma wa, wa. Hi sin na wa ka ma wa kwa me, me la ha ne. Wa na mai wa kwa ma we, sin na ma, wa we na ma kwa na mo ke, ma we na ma na mo ke le me, lera me an la we ne, sin na wa ye. Ke ma na, nere mai wa ka ina, isna kwa ma, kan ma.